長男の家族と一緒に動物園のライトアップイベントに行きました。すごく綺麗でした。いろんな動物が提灯の形でありまして、キラキラして夢の世界でした。I went with my eldest son's family to a light up event in a zoo. Wow, it was so epic, so beautiful. These are colorful lanterns of animals and sea creatures, so lovely.我大仔同我新抱帶埋我同我孫女去咗一個動物園嘅花燈晚會啊！哇，你睇下幾靚，冚唪唥都係燈籠嚟㗎，五顏六色，真係美麗到不得了啊！孫はいろんなライトを見てすごいびっくりしてわーわーと言ってもうその表情が可愛くて本当に楽しそうでした。My granddaughter was amazed by all the lights and her expressions were priceless. She was so cute. 我個孫女睇到啲燈光，哇，開心到不得了，個樣啊真係好得意啊！我都覺得好開心啊！動物園全体は無数のランタンで飾られて、もう私の想像以上でした。素晴らしかったです。The whole zoo was decorated with numerous lanterns, way beyond my imagination. Spectacular! 全個動物園用咗好多花燈嚟佈置啊，真係我想象以上，非常之美麗啊！夜なのに動物園は家族連れでいっぱいでした。Although it was nighttime, the zoo was packed with families. All the laughters and smile, it was really lovely. 雖然係夜晚，但有好多家長都帶埋細蚊仔去動物園度玩啊！真係睇落去都覺得好溫馨啊！ Thank you for taking me to the zoo. 多謝帶埋奶奶去動物園喎。ありがとうございました。ママを動物園に連れてってくれて。